Aziya kintu kemfor mazé eén ekkán taajjub amikká ham óiye, kemfor mazé eén ekkán osiná ham óiye, ziyán onorá fúnile bílkul taajjub amikká ói zaibagói. Onorá hoói faron aziya kemp 13 mazé kintu ekkán bicí bodda mamala óiye. Yían kiyéng hoilé siyasir torfóttu kemp 13 mazé 14 maincóre biyá cádi gorái diyé, yáni 14 zur maincóre. Tóile honókkan dhauri sára, honókkan thiañ diya sára, honókkan jehéz diya sára. Tóile yíanor sistem hoilla goríyoré aññí onoráre buzái. Kemp 13 mazé uggúa NGO aiccé, zennor nam óilde ki SDI, yáni Social Development Initiative. NGO íbar nam. NGO íbaye ki goijjé hoilé, siyasir loiyóre miliyóre 14 maincóre kintu biyá cádi gorái diyé. Biyá cádi gorái diyé de sistem yían hoilla hoilé, zeén niki yar age zeén tará laáttu kemp golai diyé siyasi ofisor mazé. Tói siyasiye e 14 femili inor maincór loiyóre kintu hotábattára hoiyé. Maiyafuaindór femili, morotfuaindór femili. Ítararé razi gorónor fore siyasi adde SDI NGO íba loiyóre mili zuliyóre aziya biyá cádi gorái diyé de yá mujulís íbar mazé. Tói morotfuaré yó fañs hora diyé, maiyafuaré yó fañs hora diyé NGO íbar torfóttu. Yár fore morotfuaindóre kintu kammatta 3 ana 3 ana lásong ó diyé. 3 ana 3 ana zeggúa lásong diyé íba honnúa hoilé, zeén niki maiyafuaindór torfóttu hódin morotfuaindóre lásong nóde yá, eilla 3 ana 3 ana diyé de. Zeén niki ére 14 zonor biyá cádi óiye hoiyé de uá, tóile 14 zon beggúnoré 3 ana 3 ana diyé. Tóile maiyafuaindór ze hódin mehér asé, ziín maiyafuaindólla dóijjil, íin ódde, ítarar hotá motafek laáttu kenor mazé zeilla leikkíl, morotfuaye zedún dibo hoil, édun diyoré goijjé de yá. Mehér ódde kintu morotfuattú diya foijjé. Tói NGO ye ki goijjé de, maiyafuaré fañs hora, morotfuaré fañs hora. Tói maiyafuaindór torfóttu zeggúa lásong de de, íbaye ódde NGO íbaye diyé 3 anar dóre. Tói eré kintu information fa motafek siyasi adde NGO íbar hotá eilla de, eré honó dhauri nó solé. Tóile maiyafuaindór torfóttu ar honó dhauri tará nó lo. Kemfor historir mazé kintu kissú hom 9 bosóror umoror mazé kintu kiyán ekkán faáñs thík óiye de yá. NGO adde siyasir loiyóre miliyóre 14 maincóre biyá cádi goráiye de. Tóile NGO íba uggúa UK r NGO yá, yáni United Kingdom or NGO. Añár risác motafek NGO íba boinné de kintu 1982 mazé, zeén niki mosíd bani no fare, biyá cádi gorí no fare, mosídor ór gorí no fare, eilla eilla mamalar mazé modot goré de yá. Iben histori motafek biyá cádi ó de musúlmanoré no, bólke oinno oinno zatiré foijjonto biyá cádi gorá, ítarar modot loiyóre. Ze sular mazé aññí NGO íballa bóliyoré risác gorír, é sular mazé NGO íbaye nizor zeggúa website asé íbar mazé kissú Kuranor ayat ókkolóre kintu not goríyoré raikké. Zeén niki Sura Al Maida, siyara nombor 5, ayat nombor 32 or mazé Allah Subhanahu wa Taalaye hoódde, zennúaye ekkán zindigiré basa, tóile íbaye fura insániyotoré basailó de yá. Tóile itará ei ayat íba ítarar website or mazé, NGO íbar lokofor mazé kiyólla use goijjé hoilé, itará kintu añára hálor loiyóre dekídde zindigi basar de yá. Añára dekír kemfor mazé kintu ei dhaurir zoriya maiyafuaindór torfóttu morotfuaindóre cisbis diya foredde yíanor zoriya kintu hoto boro boro mamala ói zargói. Mogor éilla ekkán mosídde mamalar mazé eilla eilla NGO ókkolé modot goré de yá. Tóile azi añára dekílam de 14 zonor biyá cádi óiye. Mogor fiucaror mazé kintu hálote dahá zadde aró eilla biyá cádi óibo. Tóile bout maiyafuaindór femilittu kintu dhaurir sinta báfana gorá uddá no foribó. Ruáingga manúic kintu kemfor mazé aiccé de kissú hom 9 bosór ói zargói. Mogor e 9 bosóror bútore kintu kiyán bodda ekkán taajjub alada mikká mamala óiye. Aziyar hálor loiyóre ziyán dekílam. Acá gorí onoráttu kintu information yían faiyóre becá bicí bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.